ndipo mzimu wanu akatifungatire mu dzina la Kristo Yesu. Amen. Amen. Amen pingo. Ndi kulandireni sononse mu dzina la Yesu Kristo. Madzulo ano ndayimadi pano kuti ndichitire umboni. Tiye tilole kuti Mulungu atisamalire ukamvedwe ndi kuchereza khutu mokwanira mpaka titapeza chimene Mulungu watisonkhanitsira pa malo ano. Nanzanune ndikuchokera kutali kwa dziko lapansi. Ndiye kuti tiphunzire zambiri ndi kudziwa zambiri zimene zikuchitika ku dziko lapansi. Ndipo funika kuti mundilole mkumano uno ndifotokoze chimodzimodzi mpaka pamene msonkhano uno udzathere. Umboni kuti ndiuyambe pano ndiye kuti tonse tiudikirire mpaka uthe. Ndiye masana kutacha ndithu chifukwa ndi wautali. Ndiye ndidzidulako kudulako potsata nthawi. So tamvanizi. Ineyo ndayima pano, dzina langa ndine Twaibu Ahmadu Hamidi Ali. Koma musataye mtima iya. Kuganiza kuti mwina pabwera nsilamu ayi. Ndikunena pano ndili pakalasi mu mpingo wanu. Choncho musataye mtima ayi. Ameni. Koma mwina munthu akamva dzinali amafuna kumvetsa kuti ndi chifukwa chani, chifukwa chipembedzo chilichonse ndi mtundu uli ndi mayina ache. Ndiye munthu kungomutchulira dzinali mwachidule amafulumira msanga kuganiza ndikupeza kuti ndiye kuti munthuyi ayenera kuti akuchokera ku chipembedzo cha Chisilamu. Ndikuvomereni makosana. Umboni wanga ndi ufotokoze koma mouyambira pansi chifukwa tiyamba lero mpaka na pamene tidzamalize pa nthawi imene tizipatsidwa. Monga ndafotokoza kuti dzina langa ndine Twaibu Ahmadu Hamidi Ali. Mpingo mumveizi. Munthu une zoona ndikuchokera ku chipembedzo cha Chisilamu. Koma ndayima pano mu umboni wanga ndikupasani kayendedwe kamene ndayenda kufikira mpaka pamene inu ndine tikukumana lero. Munthu une ndayenda muzipembedzo zitatu zikulu za kudziko lapansi. Mwina simudziwa, mudziwe kuti dziko lonse lapansi zipembedzo ndi zitatuzo basi. Chipembedzo choyamba ndi chipembedzo chimene chimatchedwa kuti Chikhirisitu. Mmene muli zipembedzo zonse za Chikhirisitu. Pamene chipembedzo chachiwiri ndi chipembedzo cha Chisilamu. Mmene muli zipembedzo zambiri pafupi 14 zimene zimabwera kumbuyo kwa Chisilamu. Chipembedzo chomaliza ndi chipembedzo cha Satanic worship. Ndiye mukundionane ndapembeza zipembedzo zonse ziwirizi chachitatu Chikhirisitu. Mmene mu Chikhirisitumu ndapeza mu Seventh Day kumene ndausa lero. Tsono kufotokoza kwanga ndifotokoze zipembedzo ziwirizi za kumbuyozi. Chisilamu ndi chipembedzo cha Satanic. Ndizo zipembedzo zimene ine ndapembezamo. Ndiye koyambirira ndi ku Chisilamu chifukwa munthune ndinabadwa mu mtundu wa Chiyawo. Ndipo ku Chiyawoko ndine mchawa ndithu. Kuchoka pamene pamonga mtundu chipembedzo cha mtundu wa Chiyawo kwambiri ndi chipembedzo cha Chisilamu. Ndiye ine ndabadwira mu chipembedzo cha Chisilamucho. Kotero kuti makolo nditakula kamwana kocheperapo yapa anayamba kundipitisa ku chipembedzo cha Chisilamucho ndikuyamba kundiphunzitsa. Ndiye ndimafuna kuti inu mumveizi kuti mmene ndayima pano ndilankhule moyerekedwa kuti munthu une sinali Msilamu wamba. Koma chichewa chimene chimuchimvesese. Tikati Msilamu wamba tikutanthauza kuti ku chipembedzo cha Chisilamuko kuli magulu awiri anthu opembeza.
kuli awamba ndiye kuli amene sawamba. Awamba chifukwa awambawa amakhalako chifukwa chakuti chipembedzo chipobwera ku dziko lapansi cha chisilamucho chinabwera mchinenero cha Arabic, kotero kuti ena mmenemu samamva za chinenerocho, pamene ena amamva. Amene amamvawo ndi amene sakhala awamba. Sono chipembedzomo kuti iwe usakhale msilamu wamba, umafunika kuti upange zinthu zimene ine ndinadusamo. Choyamba ndichi, ine ndinaphunzira maphunziro a chisilamu. Maphunziro oyamba amamtenga munthu pansi kumbweresa pa level yoyamba imene amakupasa title yonena kuti iweyo ndiwe mwalimu. Mwalimu ndi munthu amene amakwanitsa kuwerenga chinenero cha Arabic koma sangakwanise kuchitanthauzira. Kazikumveka zimenezi? Ndikuti level yoyamba imene ndafika ine ndi imeneyo. Ukachoka pamenepa gawo lachiwiri umafika pa shehe. Shehe amakhala munthu amene amakwanisa kuwerenga Qur'aniyo, kuwerenga chinenero cha Arabikicho komanso kutanthauzira, ndi amamutcha kuti shehe. Kazikumveka zimenezi? Nditachoka pamenepa pali udindo wina. Udindo umenewu umatchedwa kuti mufti. Mufti tingamtenge ku sukulu zathu za dziko ngati lecture, ndiwo siyana ndi mphunzitsi. Kazikumveka kaya? Iyeyi ndiwo konza tolakwika timene wapanga mwalimu, timene wapangaso shehe. Mufti amakonza timeneti. Kazikumveka zimenezi? Mwachisanzo nkadakhala kuti ndikuphunzitsa tayang'ana uko, ndiye kuti nkadatenga choko kuti ndikuuzeni kuti ndalemba chonchapamu aka ndi aka ndikakaphonya. Mufti amadziwa ali panja mmene ndanenera mawuwo. Mwachisanzo munthu kumuuza kuti tachula dzina langa, inuyo mutchula kuti Twaibu. Mufti adziwa kuti amene watchulayo waphonya timadontho tiwiri kuti apange Twaibu. Kazikumveka kaya? Ndiye kuti mufti ndiwokonza tinthu ngati timeneto. Ndiye kuti ine pa mufti ndafikaponso. Zikumveka kodi mpingo? Kuchoka pamenepa pali udindo wina umene umaupeza mchisilamumu koma siupeza chifukwa chophunzira kwambiri. Ayi, tamverani. Mchipembedzo cha chisilamu muli malamulo 5, eni akewo amati nsanamira 5, zimene zimampanga munthu kukhala msilamu weni. Ndipo ukakwanisa zinthu 5 izo ku chisilamuko ndiye kuti kumwamba kwa asilamu iweyo ukalowa. Kazikumveka zimenezi? Now, pa zinthu 5 izo chimodzi mwa icho ndikuti msilamuyo asanamwalire pa moyo wake kamodzi apite ku Meka. Kazikumveka zimenezi? Ndiye ukapita ku Meka nkubwerera, ndiye kuti ngati wakaponda pa Meka apo kwakangoponda ndikuzungulira chimene chimatchedwa kuti Kaaba. Ndikhulupira chithunzi ichi mukuchiona. Mukuona ngati kabokosi apa. Kamene kakulankhula molakwa ndinganene kuti ndi mmene mumakhala Mulungu wa Asilamu. Amakhala mmene chifukwa ndikunena mawu amenewa. Ngati muli Msilamu, kanthu kameneka kamapezeka ku Saudi Arabia. Ndipo mmene ndayima panomu ndiye kuti Saudi Arabia ili uku. Kazikumveka kaya? Now, ngati mukufuna kupemphera mchisilamumo ndipo mukufuna kuitana Mulungu kuti akuyankheni, mukapanga mistake osayang'ana kukabokosi aka, pempherolo silimveka. Ndichifukwa mukapita dziko lonse lapansi pamene mumapeza kuti pali mzikiti, mumapeza kuti apa dunula pali ngati kamimba. Kumene kumakhala shehe kamene kalya kamimba kodunulaka simuzakapeza katayang'ana uku, sikamapezeka katayang'ana kwina, koma kuti mwanjira ina ndiye kuti Mulungu wawo amakhala muti. Chifukwa mukapemphera mutayang'ana kwina, pempherero silita. Ndiye kuti Mulungu yamachita chotchera ngati antena kuti yankho lipezeke. Kazikumveka izi? Ndiwosiyana Mulungu amene ndi Yehova.
chifukwa Yehova taona ni pano pachire pemphero akhoza kumva. Mutakuyangana kuti pemphero amva mutagona, koma uyu mukafunse silizamveka pemphero la chisilamu kwa Mulungu ala pokapoka mwayangana kuja. Ndiye ukakapita nkukazungulira ka 7 kamene kakamachedwa kuti Kaba, ukabwerako dzina limasintha amayikapo Alhaji pamwambapo kazikumveka kaya. Ndiye ine ndapita maulendo osatsikira pa 7 ndiye kuti ndina Alhaji basi. Zikumveka eti? Mwati nchibwana mupanga munochi kumanta atwaibwa pamakala Alhaji. Pamakala Alhaji pamwambapo. Kodi zikumveka izi? So umene udindo suma upeza chifukwa cha maphunziro koma nthumba. Chifukwa kufikira chaka chimene ine nimatuluka chisilamu, tikiti kukafika ku Saudi Arabia ya ndege inali pa 110,000. Tamverani. Ndasilamu angati amene adakwanisapo mfundo 5 imodzi mwa iyo kupita ku Meka, amene ndamphawi ntaunimu. Mupeza kuti ndekuti chipembezochi anthu ena alipo awamba ndi osaukawo chifukwa sanakwanitse zinthu zinga. Malamulo so achisilamu amati ukaphonya limodzi ndekuti waphonya cha nanga osauka kuzunzikiranji chifukwa kumeka ndekuti sadataniko sadapiteko. So udindo kumenewo ndekuti umaonjezeka, ndekuti udandionjezera ine kuchoka pa mufti paja. Kodi zikumveka zimenezi? Tacherani khutu paka nthawi kasalaka mumveizi. So pano ukachoka pa udindo umene wa Alhaji, udindo wina umene ndi woopserapo ama utcha kuti sultani. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye tikayamba pamenepa ndekuti sopano tikuyambapo kufotokozera mwina ulendo unsewu tidzirowa muzochitachita zapa udindo uti umenewo. Tamverani. Udindo umenewo chedwa kuti sultani ndi udindo opsa kwambiri chifukwa pali zinthu zitatu zimene zimampanga munthuyo kuti akhale sultani. Kodi zikumveka eti? Kuchisilamuko kuli mabuku okwana 7. Nthawi poti palibe zikuvuteni kulemba koma ine ndingwatchula. Pali mabuku okwana 7, mabuku amenewa ndi mabuku aziwanda. Kodi zikumveka eti? Demonic buku ndiye mabuku amenewa munthu umafunika waphunzire mabuku 7 wo. Ndiye ukaloweza mabuku 7 onsewa aziwandawa ndiye tumakhala kuti wakwanilisa chinthu choyamba. Mabuku wandi awa, mabuku okhawa akupasani chithunzi chakuti munthu une chipanda Yesu wanu, chipanda Yehova wanu amene ine ndankhulupirira natayikiratu. Tamverani. Mabuku ake nawa, buku loyamba limatchedwa kuti Shams Anua. Mubuku limeneli muli ziwanda 356 zimene umafunika kuti uziphunzire, udziitane zikhale mwa iwe, ndipo udzicheza nazo mokhazikika kuzituma kapena iwe kukutumaso. Ziwandazo 356 buku limodzi lokha. Buku lachiwiri limatchedwa kuti Kashifa Lukma. Buku limeneli lili ndi ziwanda 186. Buku lachitatu ndi Abu Masha 222. Pamene buku la number 4 limatchedwa Talakini 391 ziwanda. Pamene buku la number 5 limatchedwa Yasin wal Qur'ani ziwanda 210. Pamene buku la number 7 kandi 6 limatchedwa Alifahu Sihuli Mubinu menemu muli ziwanda 402. Pepani makosana ndikuthamanga chifukwa ndikuyendera nthawi. Amene mufune kulemba tikumana poduka mphepo. Pamene buku namba 7 limatchedwa kuti Jini. Kodi zikumveka zimenezi? Mukamaliza mabuku amenewa
amakuonjezerani mabuku ochoka ku chipembedzo cha chikatolika amene adasunga mchinyumba chija cha ku St. Peter's Square ku Vatican. Amanena kuti mabuku amenewa ndi mabuku amene Paulo adaotcha pa Machitidwe chapter number 19 ka verse 19 kupita huko. Ndi akuti mabuku amenewa amene adaotchawa anasungidwabe ndi anthu otsata zinthu za masenga. Ndiye maphunziraso mabuku amenewa nawa mabukuwa pali Anueli, Hamokibu, Polo ya Polo, Dunia Duni, Katikizima ndi Satanic Bible yolembedwa ndi Anthony Levera. Ndiye kuti ukachita study zinthu zimenezi ndiye kuti wakwanilisa choyamba chimene chimakunyamula kukuika pa udindo wa sultani. Sizimakhala zocheza pamenepo mukuwerengera zaka 4 kupita kutsogolo kuti muchite study zimenezi zilowe mutu muzimvana mafungo muzidziwana inuwe ndi ziwanda si ntchito ya masewera. Ameni. Ndiye kuti ndayima panone ndikuchokera kutiko kumeneko mmene ndikuzakumana ndi Ambuye lero. Tamverani. Ukamaliza chimenechi chachiwiri chimene umafunika kuti iweyo uchite ndi kuphunzira akolona okwana 3. Tamverani makosana. Zikumveka kodi? Ku dziko lapansi lino kuli makolona angati? 3. Makolona amene wandiwoopsa komanso ndi amphamvu kwambiri. Zandivuta pothamanga ndayang'anayang'ana mchikwama ndesinapeze makolonawo. Koma tsiku lina ndibwera nawo. Ndiye mumve. Kolona woyamba ndi kolona wa Katolika amene imwe uja muona atavala uja. Mwandimva? Mukamuona musaganize kuti ndi kolona wamba. Kolona amene uja ali ndi mikanda 66 kuyimiranso ziwanda 66 ndi ogawidwa pakati. Anamchita Trinity, anamugawa pangati? Patatu. Pena palika nkanda ndi ogawika. Tikumvana kodi? Umafunika umchita study amene uja mmene ndimene timapeza mwachina Babula, achina Estere, maina amene ife tili nawo koma naziwanda amapezeka pankanda uti? Ameni pingo. Kolona wachiwiri ndi kolona wa Asilamu amene amachedwa kuti tasubiri. Kolona ameneyi mumampeza atanyamula Asilamu aja amakhala necha mmanja ka masolo mwa mwenye mmapeza akuta akuwerenga. Kolona amene uja ali ndi mikanda 99 kuyimiranso maina aziwanda okwana 99. Pamene kolona wachitatu ndi kolona wachipembedzo cha Chibuda. Kodi zikumveka izi? Ameni. Amene amakhala amene amavalidwa ndi Dalai Lama msogoleri yekha wa chipembezochi. Basi amakhala ndi mikanda 17. Ndiye kuti iweyo kuti ukhale sultani upange study mikanda imeneyi ndiye uziitaneso ziwandazo uzizidziwa. Kodi zikumveka zimenezi? Amayi ndi abambo kumeneku nkumendi kuchokera ine. Ndiyo kuti pamenepo tsopano umapeza kuti wapeza udindo wachani? Wa sultani. Kodi zikumveka izi? Tsono muntune chigawo changa chomaliza pa 10 minutes ndasala nayo. Ndifotokoze chonchi. Tamverani. Chifukwa cha zimene ndakuwuzanizi pamene ndalekezera ku Chisilamu panali pati? Pamenepa. So ndaphunzisa ndafotokoza ziziwanda zonsezizi ndiye kuti zikundipasa ineyo kukhala wamphamvu pazochitika za dziko lapansi. Kodi munthu akufuna kuuluka ziwanda zake ndiziti? Akufuna kulemera ziwanda zake ndiziti? Kodi akufuna mamuna wa munthu kapena mkazi wa munthu ziwanda zake ndiziti? Akufuna akawine kapena akapambane kuchina chake? Ndiye tsopano ndidatchuka kwambiri ndi masenga antundu umenewu. Anthu apamwamba komanso apansi ankandifuna nthawi zonse ndathandize. Kazi kumveka kaya? Choncho okondedwa, pomaphunzira zimenezi ndikutchuka nazo chipembezo chachiwiri chimene ndidalowa tsopano ndi chipembezo cha satanic worship. Ndiye kuti tsopano ndikuchoka ku Chisilamu
mwanjira ina ndikulowa chipembezo cha sataniki komabe ndidakali konse kuwiri chifukwa chipembezo ichichi sichimathamangisa anthu awawa amatha kupembeza mosavuta chifukwa kulibe mphamvu ya mtundu uliwonse yochokera kumwamba imene zipembezozi idazilandira kuti ingapange nkhondo pakati pa satanic worship ndi chipembezo cha chisilamu. Palibe chilichonse chifukwa msilikali wamkulu wolimbana ndi mizimu ya kunja, mizimu ya satana ku dziko lapansi ndi Yesu yekha basi. Ndiye chipembezo chilichonse pansi pa thambo chimene sichitanga mphamvu za Yesu nkuzika pa mpingopo ndiye kuti ndichofanana ndi satanic worship nayonso simusutsana. Ndiye kunali kotheka kulowa uku kapena kupita kwinako. Nditamveka ndi mbiri imeneyi anyamata aja adaganiza zoti ineyo andiyitane koma chimene ndamveka nachocho ndichibisa sindikufotokozerani kazi kumveka kaya koma ndingochikuluwika. Inu nonse mukudziwa nthawi inake ku dziko lapansi kudavuta kwambiri. Munthu wina adavuta ankasakasaka maiko, munthu amene isankapezeka kuti kwati mungampeze pati kazi kumveka. Mukapita uku osampeza, Amerika inapita kuponya mabomba osampeza, kunsakasaka samata. Ndiye ma intelligent wafufuza adapeza kuti ndiye kuti munthuyi sikuti ndi ukaswiri wankudziwa kubisalayi, ayenera kuti pali china chake cha masenga chimene chimanthandiza popanga kafukufuku mwa anthu amasenga ndi pamene dzina langa linkatchulidwa. Ndi adaona kuti eya amene inafeso tintenge alowecha satanic worship. Ndi adandipempha mulowe bwana, ine panalibe chovuta ndinavomera. Kodi zikumveka mpingo? Ndiye kuti ine ndidalowa chipembezo cha satanic worship sopano kumeneku kuti ndilowe mwachidule nalowa motere mpingo. Kodi zikumveka? Atandipempha ine ninavomera. Ndi anati oho sopano mene zililimu msonkhano wa chipembezo cha satana wakulandirani inuyo tikutengani ukachitikira dziko lina. Maiko ankatchula awiri, ankati tipita ku Cyprus kapena ku Mexico ku North America. Ndiye kumene tikakulandirireni. Kodi zikumveka eti? Adandipasa zipangizo zoyenera, ndalama, kudula tikiti la ndege, ulendo unakwana. Ndinakafika pamalo pamene amafuna kuti ine ndikalandirire ndiye kumene ine ndapitako ndi ku Mexico ku North America. Okondedwa mumveizi ku dziko lapansi lino zinthu sizili chimozimozi mmene iniyo mukuganizira, mmene zipembezo zikuganizira. Makosana satana kapena kuti chipembezo cha sataniki chagwira ngodya zonse za dziko lapansi. Ndipo opulumuka apa akufunika mphamvu ya paderadera koma ya Mulungu, si ya kusukulu, sizitheka ayi. Kazi kumveka zimenezo sukaswiri wina koma akufunika mphamvu ya Mulungu. Inetu ntakafika kumeneku ndidakapeza kuti anthu muli apano mwachepa chifukwa mamembala achipembezo cha sataniki sankachepera pa 800 amene anabwera kuzaonerera chifukwa mbiri inalitafika patali. Ameni mpingo. Ndiye timvane izi. Ine ntafika kumaloku anandilandira. Ndi adanena kuti kujoina chipembezo cha sataniki sitima joina ngati mmene munachitira ku chisilamu. Kuno tima joina ndi magazi. Amen. Ndiye munthu akamalowa chipembezo chathu amafunika kuti apereke nsembe ya magazi. Zikumveka eti? Ndiye anandiyitana nkundika kutsogolo kumeneku ndinampeza pambali pamene papa panali timu imene imatchedwa kuti the Red Devils. Tikambirana bwino imeneyi. Kazi kumveka kwaya? Ameni. Imeneyi tikambirana bwino. Ndiye gulu limeneli linanyamula mpeni kuti sopano ndipereke nsembe yoyamba. Kodi muli konko mukundiona?
kodi ndikapanga chonchi dzanja langa lilikuoneka bwino mukukaona kena kakuoneka kakuwala kachipyera kameneka anabola pati pamenepa ndiye tebulo ngati imeneyi inali ya galasi koma inali ndi kamphika kunsiku kamphikaka kanali ndi manambala ngati ajama khala kaya pa Jackson yeti mwazi wamene achai kaya pakapu yoyezera zoyezera ndiye ata ndibola apa naima magazi ndikumaukhira mcha atakwana mulingo umenewo holo yonse idayimirira ndikukuwa wow zatani zinthuzo zatheka ndikuti ine ndajoyina chipembedzo cha sataniki ndapereka nsembe ya magazi. Somverani ndikamafotokoza za satanic worship imene ikugwirira ku dziko lapansi musaganize kuti ndizikuuzani zinthu zimene ndawerenga pa buku. Mundiona pano patankhala anthu omva chizungu chokha ndagwa nayo kotera kuti munthu amene angakwanise kuwerenga bwino mabuku nkufotokoza ndikuti ine sindikukwana ndikufotokozerani zimene ndinachita ndikugwira ndi manja anga. Kodi zikumveka eti umboni mumve pano ndi zimene ndidapanga ndikugwira ndicha andilandira ndi adatenga magazi angawa kukaeza. Kodi zikumveka eti ataeza adapeza kuti magazi angawa muli zoyenera kuti ndikoza kukhala mchipembedzo cha sataniki. Ndikuchenjezeni akula mpingo nitakuuzani zimene zinachitika ku Blantyre kuja nitafotokoza zimenezi ndikakhala pa network ngati sikana thawe katika voice ko ndikumveserani. Munthu wina ndo anandiimbira phone kundipempha kuti ambale bwanji ne ungoliperekeza ku sataniki koma kuja ndinakapanga sokano kuja kalima mwemu mufoni awira atatu mukandiyandikira mumvera. Kodi zikumveka isokoti ndiye ine sindikufuna kuti inu mukhumbire yani. Ameni. Koma ndikufotokoza ulendo wanga wayi. Atayeza magazi adapeza kuti magazi mwangamu muli zimene zimathandiza. Ndiye ndikuuzeni inuyo kupita ku sataniki kupita ndiyawo ena anu mukabwerera asataniki salandira magazi aliwonse. Kodi zikumveka zimenezi zikumveka edi ngati tikulandira zawamba nkuchikhirisitu kumene tikulandira ndi mahule omwe ndasinganga omwe koma nzathu kwa masankha sakungolandira. Ndi anayeza magazi anga ndikupeza kuti mmenemu muli DMX follow pamuyezo wa satanikiyo magazi mwaine. Ndiye zimenezo zinapanga kuti kuphatikiza ndi zimene inu mumadziwa ndi mmene ziwanda zimatumikirira pamodzi ndi inu ndiye katerepa inuyo tikukukwezera ntuni ndiye tikukupasani udindo kuti mudzibweresa ku sataniki magazi osakhwima. Ndilekezera pamenepo. Amen. Kwani magazi osakhwima nchani? Ndikuuzeni makosana magazi osakhwima amene adandipempha kuti ndizipititsa amayambira pa mimba imene mzimayi watenga mpaka na mwana wa zaka 4 kapena 5. Chifukwa chake ndichi mthupi la munthu mchikopamo kaya ndi munofu kaya mpati kaya ndi mmagazi mumakhala collagen. Mamuzi wa collagen azatu mwaphunzira edi. Ndiye collagen yo mzimayi akakhala ndi mimba akamuyeza amayambira pa 98 96 kumatsika musi mpaka na chama 94 5 ngati mzimayi ali ndi mimba kamwana kali nkatiko kamakhala ndi collagen wambiri. Kodi mukundimva edi? Mverani akabadwa nkumakula collagen nchani? Collagen ndi chimene chimapangisa muli ndi ananu mugwire chigopa cha mwanayo ndiye mugwire chanu muona kuti ziwirizo zikuta
cha mwana chikufewa chikupangisa kuti thupi la mwanalo lifewe ndi kolajiniyo. Now kusataniki akati mutibweresere magazi osakhwima amatenga kolajiniyo. Kolajini ndi chinthu chofunika kwambiri pamene akupanga mafuta odzola. Azimayi tamverani, mukadzola mafuta chimene chimapangisa kuti thupi lanu lizifewa chimafewesacho ndi kolajini. Kodi tili limodzi? Tili limodzi. Chimafewesacho ncha ndi amazifuna kuti zizikatumikira ndi kugulitsa ndi ndalama zambiri. Ameni mpingo. Ndiye ine atandipa Saudi ndo umenewu, ngati muli patali amene muli pafupi nde kuti mudzaonanso. Ndikapanga chonchi zanjali pali zipyera zina ziwiri apa, anabola pamenepa ndikuyikapo kanthu kachiwanda kamene kamatchedwa kuti kalaino. Kodi mukundimva edi? Kalaino ndi mulota. Chiphunziso cha Satana amati munthu akamabadwa tsiku limene mzimayi akubadwisa mwana pambalipa pamakhala chiwanda chimene chimatchedwa kuti kalaino. Kalaino ntchito yake ndi kupanga rekodi mbiri ya munthu kuchokera tsiku limene walira kubadwa m'mimba mwa mayi wake mpaka tsiku limene adzamwalira. Pamene mukuyendapo kalaino amakhala ali pati pambuyopo kupanga recording information. Kodi zikumveka ndiye maprofeti aku dziko lapansi ankabwera kwa ife kuti tidzagulisa kalaino aziyika uku kapena apa. Tamverani, ndiye chimachitika ncha ndiye kuti kalaino ndayika apayu ndi chiwanda chimene chimakhala ndinu kuchokera tsiku limene mabadwa chikutenga information. Ine ndayimirira panomu, inu simwayima apa pambali pande kuti palicha. Kodi mukundimva eti? Ndiye muli nchalichi. Ndiye kuti kalaino uyu akundipasa information. Iwe ndiwe Judy, kwanu ndi kwakuti bambu wako chifukwa chakuti iweyo ndine sitinaonane koma ndikutchula zenizo zosatira zache true man of God. Kodi mukundimvesa makosana? Nkadalondola makobiri ku dziko lapansi nkadangoyambisa chalichi chifukwa nkuti kalaino akugwira benchito mthupi mwangapo. Ameni. Now ziwanda zimenezi zasokoneza ku dziko lonse lapansi. Ndi okondedwa kwa ine lero mundilole kuti ndilekezere pamenepa. Sinabe nthawiyi ndendende nthawi imene adandipasa 30 minutes yanga ikuthera pati pamenepa. Ndasira pakuti nditalowa sataniki ndapereka nsembe magazi anga awayeza anandipasa udindo wokatenga magazi osakhwima kupitisa ku sataniki. Ndiye kuti mawa ndidzayambira pamenepo timatenga bwanji kupita mpaka uko. Ameni mpingo. Mulungu